Hello, kabukid. Ay, di pala ako si kabukid. Ako pala si Marlon Birano. Angay na ini. Higta na naton sa apa kay ang tao si Giors. Ano mga kabukid? Adi man oh. Salamat mga kabukid sa niyo pagtanaw sa amon sapa nga malimpyo. Nanunubong ito siya sa kanya mga isda dito sa sapa kay